Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri, yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessu-lessureng engkae hadir jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu pangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Karena sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah nikmat. Nikmat kesehatan, nikmat iman untuk datang ke tempat ini memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kita peruntukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang jellokengngi laleng wedding yola naweddikki salama lino, lebbi-lebbi pa ri akhirat. Engka taru bicaranna Nabi Muhammad okko hadis. Maresoni engkalinga. Aga naseng Nabitta? Makkedai, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku matu tama maneng suruga. Degaga de natama suruga. Illa man aba, kecuali iya ciai. Makkedai sahabae, "Wa may ya'ba?" Kega bangsa cia? Kega tau cia tama suruga? Makkedai Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah." Nigi-nigi pigau'i sunnaku, pigau'i passurekku, dakhalal jannah, tamaka suruga sibawa iyatu matu. Wa man asani, niga tau de napigau'i passurekku, sunnaku, faqad aba, iyanatu tau cia tama suruga. Pintu-pintu masuk surga sangat banyak. Idi miko ciaki tama suruga. Isalai bola nangi majjenneki jolo. Iyaro wae jenne'ta menggugurkan dosa. Yako makurang dosana ta isa suruga. Jokkaki lao masigie, tasalai bolata tajokka lao masigie. Cicekki jokka, yakka ajeta, nagugurkangngi dosata Puang Allah Ta'ala. Yakka siro siddi ajeta, nakkasi darajata Puang Allah Ta'ala. Iya mancaji ukurang tama te suruga sibaranaka dosana. Yako makurangngi dosana isa suruga itu. Namegami tau merasa tidak berdosa. Lettuki okko massempajang nange, ya, kita berjamaah lagi. Rokokki, iyaro dosata itaro ko ulutta. Tona haddesa narampe, rokokki, mabbubu dia berguguran. Ampunannya Allah luar biasa. Idi mi ko ciaki, idi mi ko ciaki ta. Pura iyaro aga si. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ibaca si Ayatul Kursi. Nigi-nigi tau pura massempajang, nabaca Ayatul Kursi Iyami na de natama suruga nasaba de namate. Masya Allah. Inaro nakkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," ummakku tama maneng je tu suruga, de natama. Kecuali yang tidak. Pura iyaro ibaca si, "Allahumma ajirni minan nar." Akkapitu, "Allahumma ajirni minan nar." Jadi ko puraki massempajang, usahakan baca iyaro. Nigi-nigi baca iyaro, harang nanre api naraka. Ya ko de nanreki api ranaka, sasuruga iyatu. Sasuruga. Ya. Apa iyaro tamai suruga, ampunannya Allah. Ya. Nabitta manganro-nganroki dalam keadaan sakratul maut Nabitta. Wettunna engka malaikat Israil, detik-detik Nabi Muhammad dalam keadaan sakratul maut. Nabitta maladde'ni lasanna, iya Nabitta mala wae okko, nappa nasappuang ado. Makkeda, "Masya Allah, luar biasa pe iya sakratul maut." Engkai malaikat malakal maut Israil ta. Makkedai anakna Fatimah, "Niga iyaro, Mbok?" Nakkeda, "Iyanaro passarangngi tauwe anakna, iyanaro passarangngi tauwe benena, iyanaro passarangngi tauwe sininna, iyanaro." Terrini Fatimah. Aga naseng Nabitta, napodai Israil, "Ke Jibril, aina Jibril?" Makkedai malakal maut, "Engka Jibrilu motoro manengngi pintunna langi, natoro manengngi malaika melo jempu iro roh." Nakkeda, "Iyaro, iyo, tapi ummakku, umma." Nabitta, idi mopa dalam keadaan sakratul maut, umma, ummati, ummati, ummakku je, iyaro umma. Makkedai, "Ulingerang Jibril, uli Jibril." Pasita Nabi Muhammad. Makkeda, "Sedia maneng iyaro, pintu-pintu langit sudah dibuka. Malaikat sudah berbaris menjemput rohmu, ya Rasul." Nakkeda, "Iya, ku itu dia masalah, tapi yang saya ini umatku dulu, umatku dulu, ummati, ummati." Nakkeda, "Degaga umma wedding tama suruga ko de natama maneng umma. Kecuali cie, apa kacete tama." Engka to tau ipassa tama suruga tu anu. Ya, banyak orang dipaksa masuk surga. Kega seperti tahanan-tahanan perang di Uhud, tahanan perang di, ya, banyak. Itu Nabi, tahanan perang itu dipaksa untuk masuk Islam. Ya, nah, iya selleng tauwe pasti masuk surga. Biar, ya, oh iya, makanja pi sellengnge, weh, napassa ma Nabi Muhammad, tamai dia masuk surga, dipaksa masuk surga. Dia masuk Islam. Nabitta, udah kada, umma na degaga tettama. Dalam keadaan sakaratul maut, makkedai Nabitta napodangi Jibril, "Jibril, weh, rejji papi ko mate tau. Dalam ku melo yuddu nyawa, rejji pa Jibril." Tennapodo mella dosi Jibril. Apa iya Jibril wettunna ipodang makkoro, mabboko Jibril de nita Nabitta, makkedai Nabitta, "Magi de, magi de mitaka? Kenapa kamu membelokkan?" Maciddi ko makkeda, "Tidak. De nalemmu nyawaku matitai tori tojinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan penderitaan seperti itu." Jibril, napodangi Nabitta. Mella dosi Nabitta, aga sinella doang, koro Nabitta makkeda, "Eh, Puang, pammessengekka sininna iye rejjinna sakaratul maut, aja nagama lengngi umma." Masya Allah, luar biasa. Bilang Nabitta, Nabi menderita demi kita. Pammessengengnga iya nemmesseng iye rejjinna ko mate tau, ya, aja nagaga mappabaleng umma, umma-umma yang beriman. Ya, Pak, mega umma je te Nabitta, ka umma iya pada-pada masengnge denre. Tidak mengerjakan sunnahnya, ada yang mengerjakan sunnah. Kada iyaro aja na, iyako mate aja na, iyaro. Lain daripada itu Nabitta, ipamiraja si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipasiruntu Puang Allah Ta'ala. Nila doang siki. Tuna at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Salama ku iko Nabi. Padahal Nabi Muhammad salama ni. Kada, "Assalamu alaina," passalama'ki kasi iyaro. Sala alaina min ibadis salihin, iyangke. Nabitta luar biasa. Iyaro pintu-pintu surga. Yo. Iko engka tau de natama surga, alena matuju. Onro gampang na tettama surga ko lalenna haddese narampe, aga narampe ko lalenna haddese. Makkedai Nabitta, "Ma min muslimin, ma min muslimin yamutu." Yako takko engka tau mate, selleng, aroani nennia makkunrai. Ma min muslimin, ko takko engka tau mate, makkunrai togi, aroani togi, yamutu, mate, fayashhadu lahu arba'atun khaira, na engka eppa tau sabbi makkeda iyaro tau tau kanja. Makkedai, "Faghafartu lah, yaddampengeng dosana itu." Tapi yaddampengeng dosana sesa. Makkedai iyaro sambungenna hadis, "Faqulna wa salasin." Napodangngi Nabitta makkeda, "Maga ko tellumi tau sabbiwi?" Makkedai Nabitta, "Wa salasina," namo tellu. Ko mengka tau mate, na engka na tellu tau sabbiwi. Itu tauwe. Makkeda iya tau kanja e, isa suruga iya. Lalu nasambungi ko, faqulna, narawakkutanassi ko Nabi Muhammad, "Wa isnaini," mako duami. Anakna mi sibawa benena sabbi makkeda, "Wae, tau pakanja'na lakkai, tau pakanja'na ambo'ku." Makkedai Nabitta, "Wa isnaini," namo duami. Yang penting kada sabbi. De, lomona tettama suruga. Nakkeda iyaro, de wakkutanangi makkeda, namo siddi miga. De nakkutanangi ko Nabitta, makkedai wa isnaini, makkeda Nabitta wa isnaini, namo duami. Bakkalanna hadis laing narampe. Ma min muslimin, niga tau mate, niga tau mate. Arone togi, makkunrai togi. Fayashhadu lahu, laisabbiwi okkoro bi arba'atum min jiranihi. Engka eppa tau sabbiwi. Eppa tau sabbiwi jiranihi, bali bolana yang dekat. Iko engka bali bolata sabbiki makkeda tau kanja iyatu. Fadakhalal jannah, isa suruga iyatu. Jadi gampang ladde. Iya. Iko carana nasabbiki, iya miko ka bali bolata karena di tau pajari tadi. Iyanaro engka seddi aroane. Ada satu orang datang kepada Nabi. Iyaro tauwe lokko Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Akhbirni bi amalin, jallokengnga siddi amala. Yako jami ro mala tamaka suruga." Makkeda Nabitta, "Meko tama suruga?" Nakkeda, "Melo ta tama suruga." Makkeda Nabitta, "Kun muhsinan." Ancajiko tau kanja, tau kessing. Bettuangenna, pekko carana narampiki matu teko mate kada topa tu kanja. Kun muhsinan. Makkeda iyaro tauwe makkutana ko Nabitta, "Kaifa a'lamu anni muhsin?" Pekko carana wisseng aleku makkeda iya tau kanja? Pekko carana? Pajara tu tau misseng alena tau kanja, iya tu kata misseng makkeda iya makanja, itu tau orang rendah itu. Tapi kalau orang lain mengatakan bahwa itu orang baik, wah, kanja tau. Jadi idi maseng ale makanja apa? Tau itu rasa maneng alena makanja. Kaya makanja ka. Tapi ko tau lain kan makkeda tau kanja, iya tu kanja tu. Kaifa a'lamu anni muhsin, napodangngi Nabi Muhammad. Surona Puang Allah Ta'ala, pekko carana wissengngi aleku tau kanja. Makkedai Nabitta, "Sal jirana." tanai bali bolamu. Ina sira tanai bali bolana. Iko bali bolana makkeda tau kanja tong itu, masya Allah. Ya. Aja ni di langsung tanai, mualaki tau. Kenapa kalau kere matane kada maga ya? Wih, makanja itu bali bola. Ya ko engka maka galak mattulu. Ya. Pattulu na maka itu. Apa yang paling banyak memasukkan orang surga itu adalah hablum minan nas. Maega mato hablum minallah, apa itu pakkasiwiang yang kedua. Hubungan antara kita dengan Allah pada-pada sempajang. Mega to tama suruga gara-gara sempajang. Apa sempajangnge goncinna suruga. Apa iya ko sempajangnge de naijama, semua amalan itu batal. Senna amala'e. Degaga makkeguna. Sininna sila-sila selekeng ke hadir. Lisuka, makkeda iyaro tamae suruga anu magampang. Engka siddi tau itanai okko malaeka'e, itanai okko malaeka. Aga pakkutanana, "Hal amilta bi khairin fid dunya?" Aga amala pura mapigau okko lino? Nakkeda la, degaga isseng. Kada aga ji amala upigau okko lino. Nakkeda tadzakkar, ingerrangi gare. Tadzakkar, ingerrang, ngerang-ngerang. Nakkeda, "Oh, engka biasa tau utulung melli agaga." Pabbalu. Nawakka kiga pabbalu. Pole ni je tanda-tanda kiamat e. Nasengnge Nabitta ko lalenna hadde'e, akhir zaman nanti itu pasar lebih dekat di rumah. Ya biasa ko to mello pasae, mabbindi te, mangoto, lo Kulo, lo Pangkajenne, lo Marawi, mabbindi. Sekarang tidak. Pasae nallo bola, iyana naseng. Bahkan okkoni kamarae monro pasae. Okko bamani HP, saya butuh ini, oh, kappang tani. Ini tanda-tanda kiamat. Dena kama lina ko de, itu pasar pasti mendekat gitu. Banyak penjual tapi kurang pembeli. Pada mi masigi, dena kama lino ko de pura mappakanjakang masigi tu. Ya, nah, ya mana na makko ko, jokka ni gare. Mita masigi na tu, ballo mana. Ya, masigi na tetene apa? Ya, siaga masigi onrinna, pole ka ko masigi. Muhajiri, masya Allah. Kada lebih dingin 200 juta nande tujuh. Nappa masigi kuwa Pangkajene, masya Allah. Iya na naseng. Engka mana ni iya naseng lagi. Lisuka pemeng, makkeda paling banyak orang masuk surga karena hablum sesama manusianya ketimbang dengan Allah. Jadi ko makkasamang itu amala, hablum minallah siba hablum minannas, usahakan hablum minannas jo ila. Ya. Kenapa? Kalau kita hablum minallahi, idi mi mei padecengi. Idi massempajang ka idi mi padecengi. Mappuasa ki idi mi. Tapi kalau membantu orang lain, dua aga-aga mi padecengi. Iyanaro namega tau masuk surga karena Jaji engka siddi kisah makko. Makkedai, "Anna rajulan fadakhalal jannah." Engka siddi arane ipatama suruga. Makkeda, "Ma kuntu fid dunya, ma kuntu amalun fid dunya." Itanai okko malaika'e, aga amala mapigau okko lino nipatamaki ko suruga. Aga amala. Aga naseng makkedai, Iya wettukku ko lino mabbaluka. Engka tau, iyaro tauwe de nagenne dina gangkanna upinrengi. Apa tau peddi, tau peddi. Apa iya makkokkoe engka tau mega dina tapi minreng. Oke. Walaupun itu minreng, padahal itu minreng, naudzubillah min dzalik. Ya ko mate tenang kenrenna itu, ya. Berani opodang itu penghalang untuk namo mate syahid, mate syahid temamu sisiwa kepere, kong kenrenna na mate. Pasti tidak masuk surga. Nabitta melo mamusu nataha jolo, niga kenrenna? Kada, "Na'am ya Rasul." "Hal alaika dainun, niga kenrenna?" Kada, "Na'am ya, iya. Ana ya Rasul." Nakada, "Lisuko, aja nalo mamusu, Pak, mau mati ko, ko detto mau tama surga." Inremmu nalo waja jolo. Bahayana tu inreng. Tapi iya tauwe mabbalu e, napinrengi iyaro tau peddi. Jatuh tempo, ya, loni podang. Jatuh tempo ni je. Nakada, "Kita dampeng, ade sisa kasi gaga wadi wayar." Iya. Degaga wadi, degaga gaganna. Dega investasinna. Degaga gaga wedding ibalu ne wajare. Makkeda iyaro tau mappinrengnge iyewe, tettamai suruga, padahal jannah. Ko makkitu walekko wettu. Ya, perpanjangi waktu jatuh tempo. Nadapi iyaro na deje kasika. Nakkeda ko makkitu addampengnge. Nakkeda Nabitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tajawaz anhu." Addampengengngi dosana. Iyaro aja namuadiliwi, pabebas bawang. Padahal jam pertama suruh. Saya ini antara Banten sesama. Banyak. Ya, antara sesama makhluk. Banyak orang masuk surga gara-gara kucing. Gara-gara anjing masuk surga. Apalagi kalau gara-gara manusia masuk surga. Ini anak kada. Ya, itu nampai Nabitta iba turun Nabi. Ya. Aga tugas utama Nabitta? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iya, laiyutus okko Puang Allah Ta'ala, ya, apa akhlak? Ya, ko akhlak berarti, ya, bagaimana kita berhubungan sesama manusia. Ya. Sininna silessu-lessureng. Tasiddi wettu Nabitta. Iyaro Nabitta, lalenna haddese narampe makkada, "Annahu kana dzata yaumin jalisan hazina." Nabitta, "Annahu kana dzata yaumin jalisan hazina." Engka nengka Nabi Muhammad. Natudang-tudang Nabitta, iyaro Nabitta tudang, de napada biasana. Hazinan, yasengnge hazinan, Nabi dalam keadaan sedih. Massi nyawana tudang Nabitta, tuli nawa-nawaiki, nawa-nawaiki. Idi nanawa-nawai, kada weng kasiro, kasiro ya, kasiro ya. Magi nawa-nawaiki Nabitta, nasaba iyaro Nabie de napada idi. Iya idi umma'na Nabitta, iyaro teppe'ta massu muttama. Massu muttama idi teppe'. Iya Nabie teppe'ta, de nassu muttama ko nabi-nabi itu memang. Kenapa? Karena dia selalu melihat Jibril, dia malah, tuli matedde, tuli mattamba matteru, de napada idi. Massu muttama. Biasaki massempajang duha, wai, makuttusi. Biasa massempajang penni, makuttusi. Biasa mappuasa siddi Kamisi, desi najamai. Iyaro, kenapa? Naungi teppe'na. Makkedai anre gurutta to panrita. De namarigaga. Apa iya metto teppe'e massu muttama tu de na rajin mabbere jama, ayo ko mani bolana mabbere jama. Massu muttama, makkeda anre gurutta, de namarigaga massu muttama teppe'e, tapi engka siddi agaga mujagai, jangan sampai kamu terjerumus dalam kemaksiatan. Taroni de massempajang. Apa iya ko majagaimui iyaro de materjerumus dalam kemaksiatan, insya Allah menre mitu pengeng teppe'mu. Majamani pengeng puasae. Majamani pemeng. Ya, jama. Iyana nita Nabitta kada, "We, de si nassempajang duha." Massi nyawana Nabitta mita. "We, de si nassempajang penni, de si nappuasa." Nabitta napa? Iyana jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazina, tudangi Nabitta, nappa dalam keadaan sedih. Fa atahu Jibrilu alaihissalam. Iya wettuero tudang Nabitta dalam keadaan sedih, engkai Jibrilu pole. Jibril. Fa atahu Jibril. Faqala, iya wettunna ke Jibrilu, makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, isurona Puang Allah Ta'ala, ma hadzal huzn, aga je rupa sadiki?" Aga je lo pasadiko je, manengka je makko tu massi ladda nyawamu. A'tallahu ta'ala. Iya makkukkoe Nabi Muhammad e, yalekko ko Puang Allah Ta'ala untuk umatmu khamsata asya, lima agaga nalekko Puang Allah Ta'ala. De naweddikko sedih, aja namu sedih. Lai hibur Nabitta, apa nitaki makkeda we. Naung siteppa. De namariga nau, tapi jangan terjerumus dalam kemaksiatan. Apa engka tau nau teppe'na, oi, minus si, sabu-sabu si, bersina si, oh, ini yang fatal. Ya ko detto, taruh di nau teppe, yang penting jangan kita terjerumus dalam kemaksiatan. Kada Nabitta, makkeda Jibrilu, "A'tallahu ta'ala li ummatika khamsata asya." Puang Allah Ta'ala nalengngi umatmu khamsata asya, lima kelebihan nalengngi, walam yu'tiha li ahadin qablakal. Degaga nalengngi umma-umma majjolo. Yero yolo degaga yale makkoro, na umma'na idi mi yale makkoro, yale sika istimewa. Aga iyaro keistimewaan aga yalengngi, iyanaritu qala Allahu ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda dzanni abdi wala yukhalifu dzannahu." Bettuangenna, orang yang berbaik sangka terhadap Allah, orang yang berbaik sangka terhadap Allah dicukupkan kebutuhannya. Ya. Artinya apa? Ya kongka agaga kennaki makkedai takdir. Makkotiro napilo itu Allah Ta'ala. Nakennaki musibah, makkotiro. Engka decenna, pasti ada hikmahnya ini. Berburuk sangka. Aja takkeda, "Wih, nacacca ka kapang Puang Allah Ta'ala, masih nengka waktu. Wih, takdisi anu ku masih nengka waktu." Jangan, berbaik sangkalah kepada Allah. Kada wedding engkai taddeng gaga, wedding engka pappatolana kapang. Makanja pinai. Berbaik sangka terhadap Allah. Noji ka Puang Allah Ta'ala. Ini satu. Yang kedua, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wassani man satara alaihi fid dunya la yafdahuhu yaumal qiyamah." Nigi-nigi tau subbuangngi sirina, padanna masalah, subbuangngi sirina. Puang Allah Ta'ala matu ko sarimunrinna. Itu nasubbu tu. Dia nasubbu manengngi jana, nasubbu maneng. Puang Allah Ta'ala subbu jana. Ko lino kebiasaan wapo nasubbu maneng Puang Allah Ta'ala. Nah, iya namanya makkokkoe. Ya. Tuli bukka iyaro aibna padanna ripancaji. Tudang-tudang iya sidinni seddinni bicara iyaro padai. Bahkan di dalam salah satu kitab saya baca tadi malam, di tudang-tudang karena ini baca sedikit kitab. Engka tau okko Makkah bergelantungan di Ka'bah. Pintu Ka'bah. Bahkan di Raudah. Ya. Selalu dia berdoa. Sirupa mi don, de namega don, aga mi don. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami macenni, makkopi ya, iya miro badon. Ya Allah, jadikan kami muslim, ya Allah. Padahal salah dia. Jadikan saya muslim, ya Allah. Iyaro to mengkalingengngi, iyaro to mella doa, maka mana kata siddi miji doanna, na iya te ko mattawafa, mappamula ji tu, okko Hajaratul Aswad, makkeda memang ditele, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Makega okko si Rukun Yamani, ya. Aga si, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Wa ada, maka je lampe. Iya te mata Bapak si rupa doanna. Jadikan kami muslim ya Allah. Jadikan kami muslim ya Allah. Tuliro pancajika maselleng, pancajika kasi maselleng, selleng iya tau. Iyaro tauwe mengkalingangnge iyaro de nulle pareng. Naccinrolai, natanai makkedae, "Iko je iko nasirupa mi do. Nakko we, harus kita berdoa di sini banyak-banyak. Apa dua mi tu doang okkoro. Iya, idi pattambaiwi. Tau namubassir ko dewa, mella do. Iya miro na ubaca, pammula Hajatul Aswad lokko Makam Ibrahim, okko sirku jamaah dibaca si Rabbana atina fid dunya, makkoli-koli, tara madapi Hajatul Aswad. Iya sesa iya iko mani tambai. Nah, iya tau lira. Jadikan saya Islam, jadikan saya Islam. Iyaro te penasaran naccinrolai. Kada hai silessureng. Engka jero mai tanaiya, nakkada aga metta tanaiya. Nakkada ero mai tanaiya ko, iyanaritu maja nengka iko mella doang. Sirupa doang mu iya idi, woi, gana je doang te. Iyala doang, iyala doang ki madisi, iyala doang ya dampaka dosata, iyala doang. Iya ko sirupa doang, nakkada he. De mupahangi. Nakkada aga, nakkada iyaro iya engka diakku. 40 taunna mancaji muassin okko masigi. Engka to adikku, 30 taunna iyaro adikku mancaji muassin. Iyaro yo nacerita, nakkadai, "Jadi bagaimana?" Nakkada iyaro diakku 40 taunna, apa iya tu muassingnge? Dua tellu ande gurutta to panrita makkada, megai appalanna muassingnge na iya imangnge. Kada magi nasaba sininna tau engka mabbere jama gara-gara muassingnge, bangnge. Yaling appala pada-pada to, iya ko 10 to, 10 tau itu muassing. Ina tu nakkada, coba nanissengngi te appalanna mu. To sitinju jolo, nappa bang, iki kalah. Appalanna kana. Megai appalanna imangnge na muassingnge na iya imang. Nakkeda jaji pekkoni, nakkeda iyaro diakku wettunna dalam keadaan sakratul maut, meloni mate diakku iyaro pabbangnge. Iyana wettu engka syukuru. Iya. Nakkeda magani, nakkeda iya melona mate millau kurang. Iyaro diakku, makkedaka mero kapang mangaji iyaro diakku, iyaro 40 na tau bang ko masigi. Ternyata de nangaji. Agami pe napitangnga Quran makkeda, "Edi saddiwi makkokkoe taniaka selleng, saya keluar dari Islam, saya murtad." Iyaro ipodo de nabaca la ilaha illallah, naudzubillah min dzalik. Iyaro adikna 30 to taung makkotoro bawang. Apodang. Nakkeda manengka makkoro. Aga menurut jamanna, aga jamanna nakkoro diammu sibawa adikmu. Nakkeda, iyaro adikku sibanu pada-pada bawang sipa'na wettunna tu, nakkeda aga, iya nala sara tuli pauwi jala. Dia murtad, tidak bisa baca la ilaha illallah, tidak bisa. Dia murtad. Sinna sila-sila selekeng ke hadir. Jadi itu pawingin nate, na sila na kibaca tu la ilaha illallah. Iya ko meki pawi tau e kanja na ipau. Aja na ipau ya. Sinna sila-sila selekeng ke hadir. Wassalis, nomor tellu, lam yuglaq ala ummatika babu taubah ma lam yugargiru. Iyewe yalekki idi umat Nabi Muhammad, yaitu pintu taubat. Pintu taubat dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai okkoro tenggorokangnge kita punya napas. Iparellu pamegai istighfar. Pamegai istighfar. Ya. Apa iro batena Puang Allah Ta'ala, memang dampengki, idi mani kuceki na dampeng. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Apa iya tau istighfar, nigi-nigi tau mega istighfar na itu, pasti diijabah oleh Allah. Apa yang dia minta pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo gitu lah. Isempo topi dalle na teko mega istighfar. Engka siddi kissa iye, kissa. Kissana gurutta ulama besar ini, Imam Ahmad. Iyaro Imam Ahmad, anak gurunna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Iyaro Imam Ahmad ulama besar. Makkedai Imam Ahmad, iyako meka matinro, meloka istirahat, mabbaca, tuli engka okko atikku, suroka lokko Irak. Lokko Irak. Lokko Irak. Me matinro, kae lokko Irak. Maji tuli engka. Gangkanna nasalai bolana nalo Irak. Ulama besar ini. Okko Makkah, ko mappangajiangngi te okko Makkah, okko Madinah. Ya, makkedai anre gurutta Imam Ahmad. Makkedai anre gurutta Imam, oh, makkoro tuli Imam Ahmad. Tapi mega tau de nissengngi makkeda yaseng Imam Ahmad, apa de napada-pada makkokkoe. Ya makkokkoe, ko kata kita puang kali ko HP. Apa de paga HP wettir. Mega tau missengngi asenna Imam Ahmad ulama besar, tapi de nissengngi taunna ko. Imam Ahmad nasalai bolana, nalao Irak. Lettu okko Irak, matteru massempajang okko masigi. Iwettunna massempajang okko masigi e. Ye, sempajang Isya. Massempajang Isya gurutta. Ya, imangnge de to nisseng makkeda Imam Ahmad, Pak, coba nisseng Imam Ahmad, alena nasolo. Apa ini ulama besar. Ya. Ya, ko mappangajiang itu tuli alena mi api nangkura. Makkeda anre gurutta Imam Ahmad, kalau na kita nama makko, makko, makko. Ya. Ya. Dia salat berjamaah khusyuk alena gurutta massempajang. Assalamualaikum, assalamualaikum, milla doa maneng te, milla doa to. Madde manenni te, tudanni gurutta istirahat okkoro Imam Ahmad melliu-liu okko masigi. Dia mau tidur. Ya, wettunna melo matinro gurutta, engkai marbona, engkai pappepaccinna masigi, makkeda, "Muskila ya Syekh." De nawedding matinro te ko tu, he, muskila. Assuki saliweng. Nakkeda, "Ana musafir." Iya, iya, musafir ka. Iyaro wettu okko rioloro de napada makkokkoe, makkeda mega penginapan, mega hotel, dega hotel, dega penginapan. Okkomi masigi e te monro. Kada ana musafir nakala. Muskila syekh hadhihi makan muslim. Komiki matinro itu. De nawedding. Lai soro gurutta, kadang ana, de juga walau kasi kenro ka. Apa coba nisseng makkeda Imam Ahmad, ai pasti yalekkeng. Passuro massu, lettu ke saliweng, okko pelataranna masigi e, ya, makkedai okko tona ape, nakkeda okko pelataran de tu nawedding. Assuko. Nale deceng engka pabbelu roti, iyaro pabbelu roti wirinna masigi e bolana maneng maccanne. Makkeda, "Ya Syekh, ta'al, ta'al. Syekh, okko me, okko talo kono mabbenni bolaku." Kono bolaku. Nalai kasi iyaro ransel na nalokko ro bola. Tapi laini kega bolaku tapu. Iya. Iya garo bintang lima, iyaro bintang tiga, ini makkeda, "Okko na tuan ratta makkabbaruti tempat benni ka." Jadi, sibawai mabbenni ko anrana makkabbaruti. Siwenni bujur makkabbaruti, pabbaruti. Iyaro Imam Ahmad naperhatikan iro pabbaruti makkeda, "Iya tauwe nappa ko mita tau makko." Agi-agi napigau, malai tello, astagfirullah. Malai tarigu, astagfirullah. Malai wae, astagfirullah. Nalama iyaro de nabaca astagfirullah. Iyapa na makko astagfirullah, na mabbicara pi Imam Ahmad. Nappa najawab. Makkedai Imam Ahmad, "Sejak kapan kamu selalu baca itu astagfirullah?" "Sejak kapan?" Nakkeda, "Sudah 30 tahun yang lalu. Saya menjual roti, sejak itu juga saya selalu baca itu astagfirullah." Aga itu piga astagfirullah. Nakkeda, "Aga hikmana, aga padilana mabaca iya?" Makkedai pabbelu roti, "Sininna willauwe ko Puang Allah Ta'ala, napakengka maneng. Apa yang saya minta dikasih oleh Allah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan memang begitulah fadilah istighfar. Coba kita gare. Fadilah istighfar. Apa yang kita minta? Mesti podalle to kita. Makkedai sininna willauwe Puang Allah Ta'ala, tale manenga siddi mani aga-aga makkokkoe willauwe de nalekka Puang Allah Ta'ala. Sininna ro sesa engka maneng. Millauka bola nalekka, millauka unta, unta maneng iya. Siddi mani makkokkoe. Nakkeda aga mani, de nalekko Puang Allah Ta'ala, nakkeda engka mani parella dokku de natarima pi Puang Allah Ta'ala, meloka seddi siruntu yasengnge Imam Ahmad. Tappa makkedde Imam Ahmad makkeda, "Allahu Akbar, iko napi nasabari ka apa ko macidala dalo ko mai na de juga seddi parelluku." Lao iyaro podangnge sikkaddoni makkeda, "Iyana yaseng Imam Ahmad." Ya. Appalanna natu istighfar, "Astagfirullah wa atubu ilaih," engka tiga astagfirullah, naterima maneng Puang Allah Ta'ala. Pasita maneng, pasita maneng. Napodangngi mabbo, makkeda, "Misseng moga iyaro masorong?" Nakkeda, "De' misseng." Nakkeda, "Iyana riaseng Imam Ahmad, lari topa lokka doi," nakkeda, "We, lokki mita lo bola." Ya. Pak de' nisseng makkeda ini ulama besar. Ya. Sininna silessureng-silessureng hadir. Jadi perlu kita mempergunakan kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad, pamegai istighfar. Yang kearba, "Man ata bimil'il ardi khatiyah yaghfir." Nigi-nigi tau tuli baca la ilaha illallah, yaddampeng dosana ke Puang Allah Ta'ala. Wal khamis, yarfa'ul adzaba anil amwati bidu'ail ahya. Oke, nomor lima iyawe umma siyolo de' nialeng. Oke, iyanaritu, wedding baroba, ko yaseng kita ko tau mate na insya Allah dia bisa berubah menjadi ahli surga karena doanya orang-orang yang mendoakan yang masih hidup. Iyanaro naparellu to matewe tuli yella doangeng, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, dan termasuk orang yang berpaling, iyanaritu tau mella doangengngi alena, na de' nella doangengngi tomatoanna sibawa umma selleng. Sininna silessureng selleng ke hadir, saya kira demikianlah yang sempat saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.